Y apóstol, yo tengo una pregunta, ¿en qué semana estamos? En la semana cuando más pecan estos perros, en la semana cuando más pecan estas chuchas. Ah, ya, ¿y qué le recomienda a toda esa gente a usted? Condones, pastillas de planificar, inyecciones, para que no salga preñada. Ya escuchaste, Baguana, ya escuchaste al apóstol. Mira, cállate mejor, salvaste de mí, maldito.